Los Mochis, Sinaloa. La Escuela de Artes Melchor Ruiz estuvo de gala con la celebración de su 11 aniversario, que festejó en el Teatro Ingenio con gran festival en homenaje al folclor sinaloense. Más de 100 bailarines en escena convirtieron el magno escenario en una gran fiesta a ritmo de la banda sinaloense. El espectáculo abrió con el gran mosaico de la riqueza folclórica mexicana a cargo de los alumnos, que lucieron sus trajes típicos al ritmo de México en la piel, musicalizado de forma espectacular por la camerata de la orquesta Adolfo Hernández de la Mora y las prodigiosas voces de su coro, que llevaron al público por un viaje por todo nuestro país. También participaron las academias invitadas. La segunda parte estuvo dedicada a Sinaloa con sus tradicionales bailes de la costa, carnaval y Sinaloa mestizo, acompañados de la banda Revolución, bajo la dirección musical de Francisco Olivas. Opening, Fantasía Mexicana, a cargo de alumnos de academias invitadas y de la Escuela de Artes Melchor Ruiz, acompañados de la orquesta Adolfo Hernández de la Mora. Foto, cortesía Enrique Corral. Fiesta de Sinaloa. Una alegre coreografía del folclor sinaloense a cargo del ballet folclórico juvenil que dirige el maestro Melchor Ruiz. Foto, cortesía Enrique Corral. Agradecimiento. Academia de Artes Melchor Ruiz entrega reconocimientos a las academias invitadas de su gala y a cada uno de los maestros de la academia. Foto, cortesía Enrique Corral. Polka. Alumnos de la Academia de Danza Xochipilli muestran el folclor del norte. Foto, cortesía Enrique Corral. Agradecimiento. Academia de Artes Melchor Ruiz entrega reconocimientos a las academias invitadas de su gala y a cada uno de los maestros de la academia. Foto, cortesía Enrique Corral. Sinaloa mestizo. El niño perdido, El coyote, entre otros temas sinaloense espectacularmente ejecutados por el ballet juvenil de la Escuela de Artes Melchor Ruiz. Foto, cortesía Enrique Corral. En esta nota, Los Mochis, Academia de Artes Melchor Ocampo, Teatro Ingenio.